Khezwo khezwo vhaṱaleli vhanga ngei nnḓa ndo no vha navho muyeni washu wa ṋamusi vhafunzi vho Khalishi vhane vha ḓo ralo ri kovhela mulaedza wa ḓuvha ḽa ṋamusi. Vhafunzi ndi khou vha ṱanganedza. Ndi khou lumelisa vhathu vhoṱhe nda lumelisa na vhone muhashi matshona ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa mutshidzi washu ane a vha Yesu Kristo wa Nazaretha. Ri nga vha mini nga nnḓa ha tshilidzi tsha Mudzimu? Ri nga si vhe tshithu arali hu si tshilidzi tsha Mudzimu. Mudzimu u ri funa, Mudzimu u ri vhavhalela, u ri ita nga vhuthu misi yoṱhe. Matshelo a ḓuvha ḽa ṋamusi nṋe ndi khou tama u dzhia tshino tshifhinga ndi kovhelane na na vhathu vhoṱhe vhe vha ḓidina u vuwa nga matsheloni mangafha vha tshi ṱoḓa u pfha uri Mudzimu uri mini nga matshilo avho. Vha ḓivha ahuna zwithu zwine zwa konḓa u fana na u vuwa. Zwi zwi amba zwithu zwinzhi nga maanḓa. Nṋe thi nga ḓo nyaga u waste tshifhinga tshavho. Pfi ḽa Mudzimu kha bugu ya ya Dziphisalema 23 ndi ndimana yo ḓoweleaho nga maanḓa mara i na nzumbululo khulu uri pfi ḽa Mudzimu ḽi dzula ḽi ḽiswa tshifhinga tshoṱhe. Pfi ḽa Mudzimu ḽi dzula ḽi ḽiswa tshifhinga tshoṱhe. Mukalaha Vho Davida vha ri, Yehova ndi mulisa wanga, a thi nga shayi tshithu. Nṋe ndi khou tama u ima kha haneyo mafhungo fhedzi ḓuvha ḽa ṋamusi. Vho Davida vha ri, Yehova ndi mulisa wanga, a thi nga shayi tshithu. Musi u tshi khou lavhelesa Vho Davida, Vho Davida ndi munna we a pfuka kha zwithu zwinzhi, ndi munna we a tshila a ṱangana na zwithu zwinzhi zwo fhambananaho hafha kha vhutshilo. Ipfi ḽa Mudzimu musi ri tshi ḽi vhala, ḽi ri vhudza nga Davida ane a kha ḓi vha muṱuku, a na 17 years, o ḓo vha muṱhannga we a lwa na Goliaḓa a ya mukunda musi gomane kana dzimmbi dza Isiraele dzi tshi khou kundiwa, musi vhakomana vhawe vha tshi khou kundelwa. Mara Davida hu na zwe a vha o fulufhela zwone. O vha a tshi zwi ḓivha zwa uri Yehova ndi mulisa wawe. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi dovha ḽa ri vhudza nga ha Davida we a lwa na dzindau. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri vhudza nga Davida we a lwa na zwivhingwi haningei malisoni a tshi kunda. Ndi lunzhi Davida a tshi ḓiwana a dzinndwani. Hu na, hu na, ho vha hu na u vutshelana ha mashango. Davida a tshi ya nndwani, hezwi a tshi ya nndwani a tshi ḓiwana murangaphanḓa wa nndwa. Hezwi u tshi vha murangaphanḓa zwi amba zwori you are the first, ndi ndi iwe ane wa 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 ṱavhanya u vha na confrontation kana hezwi u tshi vha no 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 posiwa mapfhumo u vha u phanḓa. Hu na lunzhi Davida a tshi feisana na lufu, hu na lunzhi Davida a tshi feisana na malwadze, hu na lunzhi Davida a tshi feisana na u hanedziwa. Arali vha tshi tevhela nga vhutshilo ha Davida, vha ḓo zwi vhona huṅwe a tshi vutshelwa na nga vhana vhe a tou beba. Mara musi Davida ndi ndi soko tenda zwa uri ḽiṅwe ḽa maḓuvha o no vha muthu muhulwane, o no vha mukalaha. Pfi ḽa Mudzimu ḽi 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 khou ri sumbedzisa musi a tshi lingedza u dzhia tshiṱoko tsha vhutshilo hawe, a tshi sedza zwe a pfuka khazwo, a swikelela mafhungo a uri Yehova ndi mulisa wanga. Musi arali wa nga sedza heḽi ipfi ḽa uri mulisa, mulisa ndi tshithu tshine tshi a kona u tsireledza. Hezwinoni arali vha nga vha na tshifanyiso tsha musi muthu a khou lisa zwifuwo, nga vha u lisa dzinngu, Hu ya vha na zwithu zwinzhi zwine zwa ḓa zwine zwa nyaga u athakha zwa nyaga u ṱasela heneyo nda thakha. Hu ya ḓa maṱarelo, hu ya ḓa dzimmbwa, hu ya ḓa dzi wolf, hu ya ḓa dzi leopard, hu ya ḓa dzi lion. Mara musi arali u tshi khou amba nga mulisa, mulisa u maker sure zwori thakha yawe yo tsireledzea. Davida u, u dzhia vhutshilo hawe a vhu ita sa vhutshilo ha nngu, a ya vhea vho Yehova sa mulisa, mulisa ane ha tendi tshithu na tshithihi tshi tshi nga kona u athakha heyo heyo thakha. Zwi amba zwori Yehova vha na ndavha na riṋe nga maanḓa. Zwi amba zwori Yehova vha maker sure zwori ro tsireledzea kha zwoṱhe zwine zwa tama u ri kwashekanya, kha zwoṱhe zwine zwa tama u ri vhulaya, kha zwoṱhe zwine zwa tama U fhedza nga matshilo a vhoriṋe. Nga nnḓa ha mafhungo a protection, arali wa nga dovha wa lavhelesa mushumo muhulu wa mulisa, mulisa u dovha a maker sure zwori welfare ya dzinngu kana ya thakha dzawe is at its best. Musi arali u tshi khou sedza nga welfare ya dzinngu, u a ḓivha zwori hedzi nngu ndi fanela uri ndi dzi ise mafuloni avhuḓi, u a ḓivha zwori ndi gai hune ha vha na mafulo avhuḓi. U a ḓivha zwa uri ndi gai hune hu kha ḓi ḽea, hu a gireizea. U dzisa mafuloni avhuḓi tshifhinga tshoṱhe. U na ndavha na welfare ya, ya, ya zwifuwo zwawe. Zwa ḓi nga na Yehova. Yehova u na ndavha na hune ra khou ya hone sa vhathu. U a ḓivha vhuyo hashu. U na ndavha na zwine ra tea uri ri ḽe. U na ndavha na zwine ra vha zwone Dzinani ḽa Jesu Kristo. Vhone vha nga vho dzula hafho he vha dzula hone matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, vha tshi pfa unga Mudzimu ha na ndavha na vhone, ha na ndavha na zwa uri vhone vha tea u ḽani, vha tea u fukani. Hezwo zwithu Mudzimu u na ndavha nazwo. Mudzimu u na ndavha na welfare yavho. Vhone vha nga zwi amba sa Davida vha ri, Yehova ndi mulisa wanga. Yehova ndi mulisa wanga. Musi muthu a na ndavha na welfare na thakha yawe, U dovha a maker sure zwa uri musi thakha i tshi ṱaselwa nga zwi nga zwilonda sa zwine zwifuwo zwa pfuka khazwo, hoyo muthu u ya maker sure zwa uri u ya kona u phupha he hezwo zwilonda. Arali zwi tshi amba u renga mushonga, u ya renga mushonga uri zwi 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 zwifuwo hezwo zwi ḓi wane zwo fhola. Ndi musi muthu a na ndavha, Mudzimu u na ndavha na vhone, Yesu u na ndavha na vhone. Vhone avha vhoṱhe, vhone vha na Mudzimu ane ndi mulisa wavho. Musi arali wa dovha wa lavhelesa mushumo wa na mudze wa mulisa kha thakha yawe, mulisa u na u na u londota, u ya londota thakha yawe. U na ndavha zwa uri i ḽa nga tshifhinga-ḓe, u i vula tshifhinga-ḓe, a dovha a i humisela nga ngomu dangani tshifhinga-ḓe. Nṋe ndi khou tama matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi vhone vha tshi nga vha na u rikhogunaiza Mudzimu uri ndi Mudzimu ane u ya vha vusa, u ya vha vusa. Vha a ḓivha u eḓela ndi choice mara u vuwa ndi tshilidzi tsha Mudzimu. Hu na vhathu vhanzhi vhane ri tshi khou amba ṋamusi ri ḓo vha ri khou pfa nga dzimpfu dzavho vha songo kona u vuwa. Zwi amba zwori mulisa u ya vusa, Yehova u ya vha vusa vhone vho eḓela. Habe u eḓela is to be half dead, hu vha hu si na zwithu zwinzhi zwine vha zwi pfa. Zwino nṋe ndi khou tama matshelo ḓuvha ḽa ṋamusi vha tshi nga recognize zwa uri Yehova ndi mulisa wanga, a thi nga shayi tshithu. Nga nṱhani ha tshifhinga ndi ḓo baleliwa no amba mafhungo aya uri a thi nga ḓo shaya tshithu. Mara vhone kha vha zwi recognize, kha vha zwi fulufhele vhukati ha mbilu yavho uri Yehova ndi mulisa wanga. Kha vha zwi confesse matshelo ḓuvha ḽa ṋamusi vha ri Yehova ndi mulisa wanga. Na musi vha tshi khou ṱangana na nyimele ifhio, hu nga vha mushumoni wavho, hu nga vha ofisini yavho, vha nga vha tshi shuma tshifhaṱoni kana vha tshi shuma nga vha tshi khou ḓiraiva kana vha tshi shuma vha huṅwe na huṅwe, kha hu vhe na mafhungo ane a ya ringa nga ngomu vhukati ha muya wavho uri Yehova ndi mulisa wanga. A zwi khathali uri hu khou itea mini nga matungo anga, a zwi khathali zwa uri hu pfi mini Mara tshine nṋe nda tshi ḓivha ndi tsha uri Yehova ndi mulisa wanga. Yehova ndi mulisa wanga, a thi ndoṱhe, nṋe ndi na mulisa. Nṋe ndi na ane a vha na ndavha na nṋe. Nṋe ndi na ane a vha na, na ndavha na welfare yanga. Ndi na ane u ya nndondota. Ndi na ane u ya ntsireledza. Yehova ndi mulisa wanga. Na musi ndi tshi ṱangana na dzithavha, ndi a kona u ima nda ri, Thavha wee, ni a zwi ḓivha-na zwa uri nṋe ndi na mulisa ane a vha Yehova. Yehova ndi mulisa wanga. Yehova ndi mulisa wanga. Hayo mafhungo kha vha ḓivhudze one. Na musi vha goloini, kha vha ḓivhudze uri, Yehova ndi mulisa wanga, nṋe a thi nga shayi tshithu. Kha vha vhe na we, na, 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 we, na, na, na we vha fulufhela khae, ane a vha Yehova. Yehova u na ndavha na vhone, u a vha tsireledza nga phapha dzawe. Yehova ndi dzhavhelo ḽavho, Yehova ndi thavha yavho, Yehova ndi bako ḽavho. U na ndavha na vhone, u na ndavha na uri vha ḽa mini. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi a dovha ḽa amba ḽa ri, Yehova u dovha a ḓivha na tshivhalo, u dovha a ḓivha na tshivhalo tsha mavhudzi avho. Ngori ndi mulisa wavho. Ho pfi Yehova u dovha a ḓivha na tshivhalo tsha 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 muṱavha houḽa une vha u wana lwanzheni. U tou ḓivha zwa uri nga nomboro houḽa muṱavha ndi mungafhani. Arali Yehova a na ndavha na zwithu zwi no nga izwo, zwi no nga muṱavha, a nga balelwa hani u ḓivha zwa uri vhone vha ḽa mini, vhone vha ambara mini? Vhone vha zwine vha vha zwone nga nṱhani ha Yehova. Vhone vha, vha, vho no fhira kha zwithu zwine zwi a konḓa, mara Yehova o no sumbedza vhulisa hawe kha vhone. Vhunzhi hashu ro no pfuka kha dzikhombo dza dzigoloi. Vhunzhi hashu ro no vuwa dzi ICU. Vhunzhi hashu ro no bubudzwa nga malwadze, mara tshanḓa tsha Yehova tsha ya tsha vhonala. Vhulisa ha Yehova ha ya vhonala. Ndi vhangana vhe ra vuwa lufuni afha? Ndi vhangana vhe Mudzimu a ri tsireledza musi malwadze a tshi nyongo fhedza nga riṋe? Ndi vhangana vhe ra vha ro neta mimuyani, Yehova a vha ene ane a ri netusa? Nṋe matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi khou tama vhone hezwi vha tshi kha ḓi yo takuwa, hezwi vhone vha tshi kha ḓi yo bva nga gethe ḽa muḓi wavho, kha vha zwi ḓivhe zwa uri vhone a vha vhoṱhe, vha na Yehova. Na musi ndi tshi kha ḓi yo vala, hezwi vhone vho sala vha vhoṱhe, kha ri nga haya mafhungo uri Yehova ndi mulisa wanga. A zwi na ndavha zwa uri ndi khou shotha mini, mara tshine nda tshi ḓivha ndi tsha uri Yehova ndi mulisa wanga, a thi nga shayi tshithu. Nṋe ndi khou tama ḓuvha ḽa ṋamusi nga Ḽavhuraru ḽeḽi u vha tamela mashudu, u amba phaṱhutshedzo ya Mudzimu kha vhutshilo havho. Ri Yehova nga vha tonde vha tshi dzhena na musi vha tshi bva. Zwoṱhe zwine vhone vha zwi fara kha zwi vhe zwo fhaṱutshedzeaho. Mudzimu wa Davida nga a vhe na vhone. Mudzimu wa Davida we a mu tsireledza kha dzindau na kha zwivhingwi, kha vhonale. Onouḽa Mudzimu we a ikonisa Davida uri a kone u vhulaya Goliata, kha vhe Mudzimu kha vhone ḓuvha ḽa ṋamusi, kha ḽi yo vha ḓuvha ḽa gundo. Nṋe ndi ri nga dzina ḽa Yesu Kristo, kha vha ḓo kwatamisa zwifhaṱuwo ndi ita thabelo. Nga Yesu Kristo wa Nazaretha, Yehova, ri khou livhuwa u vhudziwa na u funḓedzwa mafhungo a uri ndi vhone mulisa washu. Ri zwine ra vha zwone nga nṱhani ha vhone. Ri khou vuwa ri tshi vuswa nga vhone. Ri kha ḓi yo vha na ḓuvha ḽo koniswaho nga vhone, ri kha ḓi yo kunda zwi tshi koniswa nga vhone, ngauri vhone vha mulisa washu. Haya mafhungo ri kha ḓi o amba, ri kha ḓi ḓo a bula, ri kha ḓi ḓo a elekanya. Kha zwoṱhe zwine ra khou fhira khazwo, hu nga vha zwivhuya, hu nga vha zwivhi, a ri nga ḓo tenda u hangwa zwa uri ri na mulisa ane a vha vhone. Nga Yesu Kristo wa Nazaretha, ri khou livhuwa Mudzimu. Nṋe ndi khou pfa ndi khou livhuwa muhashi, ndi khou livhuwa na vhathetshelesi vhoṱhe. Ndi vhafunzi Vho Khalishi u bva kha tshivhidzo tsha Victory Fire Ministries u bva hanefha Germiston. Arali vha tshi tama u amba na nṋe nga thabelo, hu nga vhona zwine vhone vha nga vha vha khou ṱangana nazwo kha vhutshilo havho, zwine vha pfa uri vha nga nyanga u tou amba nga nga na mudze nga zwe nga lwa pfunzo. Ndi dovha nda vha muthu ane u ya kona u thetshelesa, ndi social worker nga training. Dzinani ḽa Yesu Kristo, Mudzimu kha vha tonde. Arali vha tshi nyanga u amba na nṋe vha nga nkwama kha nomboro ya 066 594 2611. Ri khou livhuwa muhashi. Hei ri khou livhuwa nga maanḓa vhafunzi habe vha tshi to ralo ndi mbo ḓi thoma u humbula hezwi vha tshi amba heyi vese ndi mbo ḓi thoma u humbula vho una nga hafho ndi mbo ḓi thoma u humbula vho una vhanna vhashu na vho ripfa na vho ripfa vha tshi ri Yehova ndi mulisa wanga a thi nga shayi tshithu u bva nṱha u swika i tshi to fhela. Ee, ndi nyelelwa ine ri fanela u i funḓedza na vhana. Ee, ee, ri khou livhuwa nga maanḓa vhafunzi Mudzimu kha vha tonde ṋamani na muyani masimuni hu kaniwe zwi vhe zwivhuya fhedzi misi yoṱhe ri khou livhuwa nga maanḓa. Ri khou ṱanganedza muḓinḓa wa Mudzimu. Ri khou livhuwa mulaedza uyu vha ḓo kona u wana nga murahu zwa ṋamusi hanefha kha zwileludzi TikTok na audio i nga ḓi swika henefho na haningei kha tshaneḽe ya YouTube ri khou livhuwa thero. Ndaa. Ndaa. Khezwo muṱali wanga ri khou livhuwa nga maanḓa kha vha mbo ḓi ri nṋe ndi mbo ḓi fhelekedza mulaedza wa maanḓa ndo vha vhudza nda ri hafha ri ḓo pfha mulaedza wa maanḓa Yehova ndi mulisa wanga a thi nga shayi tshithu hei ya ndi mulaedza wa maanḓa hune ri vha ri tshi kona u fhaṱa mulaedza uyu u fhaṱa luvhondo lwa fulufhelo lu khwaṱhe muṱaleli wanga lu khwaṱhe ri dzule ri ro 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 fulufhela ro fulufhela ngauri ri vha ri tshi vho ḓivha uri hoyu mulisa ane ra khou amba ngae ndi mulisa ane u a kona u ḓivha uri ai zwifuwo zwanga vhananga vho imisa hani zwa zwino hupfi na musi vha si na tshithu kha vha tende uri Yehova ndi mulisa wanga a thi nga shayi tshithu ya. Kha vha mbo ḓi ri nda si fhungudze ndi si engedze ndi mbo ḓi ndi ḓo vha tambela luimbo lwa Ṋewi Nthabela tshi ri ndi mulisa wanga, nda ḓa nda vha tambela luimbo lwa vhone vho Thili Maumela vha tshi ri mulisa wanga. Ndi nga ḓi dovha khamusi nda tsa haningei nda ya kha Vho Adolf Madondo vha tshi ndi mulisa wanga. Ndi vhanzhi vhathu vhane ndi nga ḓi fhelekedza mulaedza uyu ngavho ngauri vha a zwi ḓivha zwa uri hafha ri fhelekedza mulaedza nga nyimbo dzine dza elana na mulaedza wonoyo. Kha vha mbo ḓi ri ndi ḓe hafha ndi thome nga ene Ṋewi Nthabalala a tshi ri ndi mulisa wanga.